Það er komið að hliðalínunni enn eina ferðina og með okkur þessu sinni, já, alla leið frá útlöndum. Helena Sverrisdóttir, hvað eftir stödd í heiminu núna? Hæra, ég bara heima í Slóvakíu núna, þannig ekkert meira það. Já, ok, og þetta var bara stutt og laggott ferðalaga eða hvað, til Ekateringborgar. Já, stutt, ekki stutt, það náttúrulega 5 tíma... tíma eða þessu tíma mismunin þannig að við varum að koma til heim tilbaka að lögða stakla 6 og hún konar hindi á þetta sæði 6 leiti þannig að er hann að það finnst Herðu bara til lukku með áfágan kannski ef við byrjum fyrst í íslensku sögubókunum og náttúrulega fyrst íslenskara kvenna til að leika í meistaradeildinni og það var nú svo sem ekki damalegur árangur hjá okkur hvernig svona meldist fjórðasæti hjá liðinu Þannig að fyrst var þetta náttúrulega leiðilegt, þú veist, frábært að komast í fjarlæga úrslitin, en svo að tapa hann að tveimur leikjum og það er náttúrulega alltaf erfitt og leiðist kannski enda á þannig, en við verðum bara að muna, þú veist, að þessi árangur svo geðvikur, þannig að tekur það náttúrulega dag kannski að komast yfir þetta tapa hann að sunnudaginn, en annars var þetta bara mjög gott, sko. Að keppnismaðurinn í þér er kannski ekkit, en þá færum að sjá hversu stórt þetta var þá, eða? Nei, ég heldur það ekki nokkuð dag. Náttúrulega bara, við hittum bara lélegan leik og það alltaf eitthvað leiðilegt og við erum búið að vera, þú veist, búin að standa eitthvað frábærlega í keppninni allan vetur okkur langa auðvitað enda vel og enda á sýri en ég sagði að tekum við ekki nokkuð dag og þá verðum maður sáttum með þetta. Já, þið mættu þarna einhver smá liði frá heimakonum í Ekateringborg og þarna eru náttúrulega já, tvær af sterkari leikmönnum heims. Landslíksmenn hjá Bandaríkjunum, Taurasi og Kandas. Þetta svolítið alvöru. Já, þetta náttúrulega, þú veist, að vera komin eitthvað að þetta stig, svolítið sem að segja ríl eitthvað neginn, ég búin að horfa upp til Taurasi, ég veit ekki hvað mörg ára og svo astinu var ég mættin að veitlega að dekka með, þannig að þetta var svolítið svona, ég veit ekki, svolítið bara kúl sko, fannst manni. Letar þið ekki hafa vel fyrir hlutónum? Jú, Þetta var bara mjög skemmtileg upplifun og svo eftir allt sem hann var smá svona lokað hérna og vera bara að borða dinner og tala við sem stelpur og það var mjög ótrúlega sko. Hvernig leggst þetta í svona fólkið í Slóvakíu? Funduð þið mikið fyrir sem voru? Jafnvel margir að leggja leið sína alla leið til Rússlands til að fylgja ykkur eftir? Það var nú kannski ekkert margir sem komið til Rússland en eins og í gær hefur komið þá voru fullt af fólki á flugvöllinu sem tók á mót okkur og allir að segja allir bara takk fyrir þannig að það allir mjög ánægði með okkur og maður fann það alveg þó við værum í Rússland að vorum að fá kveðir hérðan þannig að það var allir að fylgjast mikið með og mjög ánægði með það. Hvað svona eldsnögt hefði mátt betur fara? Fannst ykkur hreinlega bara vanta Hvað segir maður? Að þora eða hvað vantaði upp á hjá okkur til þess að svona ná bronsinu í að fylg komast í úrslita leikinn? Já, erfitt að segja sko, þannig að við töpum fyrir þannig bara einhvern veginn hættu við bara að hitta algjörlega í seinnaleik, áttum góðan fyrir alveg, gerum yfir í hálfleik og lítur allt vel út en við bara hættum að hitta og einhvern veginn svona að stýpna allt upp og svo sama gerðist eiginlega á sunnudaginn líka, þannig ég veit ég Veit ekki hvort að hvort komið þreytið að mannskap með hljum að spila þannig að 5 hörkur leiki á 60 miklumis. Þannig að ég veit ekki hvort að það var þreytið eða bara einhvern veginn náðum ekki að klárt almennilega því með þess. En svona er það bara. Hvað tekur núna við eftir meistara deildar ævintýri? Það er svo sem, já, þið eru ósnertanlegar í heimalandinu? Já, allavega fram að þessu erum við búin að vera ósnertanlegar og við erum ekki mikið pása þegar við erum að spila strax í kvöld og við erum svo að úrslutakeppni byrja í seinstök og það sem að við vorum í þannig að láta þannig að þá erum við að rífa þetta af þannig að við spilum í kvöld og svo aftur í fyrramálið. Já, það er engin kvíld sem kom heim í gera það einhengi morgun og svo bara strax leikur eftir. En það er svo að já, við erum að vinna sér það 2 leiki og svo á laugu þetta en þá byrja fjárlega úrslutin og það er svo best of 5 serja. Andstæðingurinn í áttalega úrslutum, er það eitthvað, já eins og flest allir deildarleikindir ykkar hafa verið, er það skilduverkefni bara? Já, við svo að
náttúrulega núna eftir ráðumóti erum við búin að bara búin að spila móti ungversku liðum þannig að ég svo mig í Evrópudeild þannig að við spilaðum við þetta leið bara fyrir jól tvisu sinnum og þetta svona frekar veikt lið sem við erum að spila við í kvöld og morgun og svo strax helgina þú veist þá fyrir við að spila móti þessum topp fjóru lið sem eru þú veist ágætis lið og með Kana og þessi þetta okkar tveir Kanar eru að fara heim núna voru bara með samning fyrir Euroleague sko og svo hann held ég að fara eftir bara hvernig við stöndum okkur í þessum fjarlúslunum hvort hann alltaf kalla á þær fyrir úrslutin sjálf sem eru á móti þess að Drúsenberg sem endilega Eurocup liði sem að fórum mitt held ég að fóru í Final Four í Eurocup þannig að það eru með bara fínasta liði þannig að við þurfum að kannski að hafa svolítið fyrir hluta núna en kannski ekki alveg núna í kvöld á morgun svona. Hvernig svona blasir ja svona framhaldið við þér þetta gríðarlegt álag og einhver staðar í mitt í miðju þessu álagi er fólk að fara að renna hýr og auga og að komast í á sólaströnd eða Já, alltaf finnst það hættur ekki að snjóa en að ströndin alltaf girnilega sko en nei, þetta alltaf bara þú veist partur á þessu og þetta líka bara gaman ég meina þú veist ég held að margir kaupar sem maður getur sagt að mikil skemmtilega að spila leikinn heldur en að æfa sko þannig að það fínt að hafa núna bara svolítið mikið álag en svo alltaf þú veist, það maður gott sem að hlýta Já, munar ekki um álagið þetta eins og þrjú fjöliða mjóð þjapa samanleiku við bara eina helgi Já Helena varðandi það sem þið eru að gera núna í Good Angels hvað eru þið að tala um með hérna framhaldið hérna starfið stert og menn ég vel farnir að horfa hýru auga til þess að vinna þessa meistaradeild einhver tíman í nákominni framtíð Það einlega góð spurning. Við náttúrulega erum svona svolítið öðru sér klubbunöldin eins og ég Katrínborg og Fenner sem eiga bara þú veist, fullt af pening og við erum svona klubbur sem að okkar eigandi eiginlega betla pening allt ári þannig að ég veit ekki hvort við náum að þessi klubbun á einhver tíma að vera svona á þeim stalli að geta, þú veist, verið í úrslutaleiknum sko, ekki náttúrulega nema þú veist, með eins og á ég held að við, okkar budget er svo sagt, 16 sinnum minni heldur en fyrir með sér Katrínborg þannig að Það náttúrulega svolítið erfitt að keppast við það, en eins og í ár það bara náði þeir að pústa saman bara fínum einstaklingum og það sem að koma okkur langt, þannig að júi, ef það hitta aftur svona gott pústa, það náttúrulega getur allt gert svo sem, en ég held að vera alltaf erfitt þeir svona lítinn klubb, eins og það eitthvað hægt að kalla þannig. Já, en þessi árangur í meistaradeildinni, hann hlýtur nú að laða af stærri fiska, ekki satt? Er hann ekki meðal annars svona eina uppsveiflónum við það að ná svona langt að þið komist betur á kortið? Bæði þá var það styrtaraðilega og mögulega leikmannasamninga? Jú, sjálfsögðu væri það mikla frábært og það eru ekki svona markmið hjá, þú veist, eigandunum og náttúrulega hann er alveg GM-in hjá okkur, þannig að hann náttúrulega er í þessu örgulega til þess að þetta er endalegi starfsjánum, þannig að vonandi svona Maður sem veit aldrei, þú veist, maður veit bara hvernig, þú veist, er heima og efnahagurinn bara í Evrópu í höfuð, þannig að það ekki mikið en styrki held ég svona í boði. En hann held ég reyni að skrapa svona eins og hann getur. Hvað með stöðun á þínum samningi? Getur eitthvað uppljóstar okkur hana? Minn samning? Já, hver er staðan á þér? Ertu með samning út þetta tímabil eða fyrir næsta jafnvel líka? Ég bara með samning sem þetta út þetta tímabil og svo alltaf ég bara skoða hlutina. Ég veit ekki alveg hvað ég vil gera eins og stanu núna. Nei, þú erum hlutin að hafa komist á kortið hjá einhverjum. Kannski eru þetta að vera að ræða þessi mál þegar úrst í miðjustriðinu með klubnum. Já, ég veit að, þú veist, náttúrulega umbúsmaðurinn veit, svona, þú veist, ef hann er að skoða með lögum og hann veit hvað ég vil og svona hvað við ætlum að gera með framhaldið, þannig að eins og staðan er núna þá er ekki neitt komið að hringt fyrir næsta áður og svona úst, sem ég veit allavega ekki neitt að gerast, þannig að þessi hluti fara náttúrulega núna eftir að Júrlík er búið að klarast, þannig að þá fara svona liðin að skoða til næsta ás og svona, þannig að þetta fer allt að koma í ljós fljótlega, en ég er ekki stressuð enda allavega. En þá vitum við það að þú ert ekki stressuð og það er álag framöndan og þá er ekki seinna vænna en að fá þau til þess að tjáðu nú eldsnögt hlutina sem í gangi hérna heima. Við byrjum á kvennaboltanum. Þínar dömur í Haukum, þær sitja eftir. Hvernig líst þér á þetta Keflavík, KR, Snæfell og Valur? Hver er að fara að taka þetta?
Mér finnst ég erfitt að segja, en það Kára voru greinlega mjög hefnar með Kanna sem kom eftir Ámatjám og hún er að spila mjög vel og valstelpunum alltaf var mjög erfitt að vera Gugga systir datt út og er búið að taka svolítið tíma fyrir það er að venjast að vera án þess að hafa leikstjórnum sín. Keflavík náttúrulega mjög sterkar svona jafnli frekar þannig að og svona má aldrei gleyma Snæfelli en þessi alltaf er eftir að fara þarna upp í hólum og spila. En ég veit ekki að mér þú erfitt alltaf einhvern veginn að spáða kvennadeildinni. Ég held samt að ég veit ekki, ég held að Keflavík taki þetta en það erfitt að segja. Já, Keflavíkingur náttúrulega búin að vera mjög sterkir í vetur en þessi deild er búin að vera svolítið óútreiknanleg. Hvernig finnst þið þjónustan hafa verið fyrir þig útlendingin og geta séð stöku leiki í beinni og svo náttúrulega textalýsingin og fleira gott? Já, það er bara frábært og ótrúlega gaman einhvern veginn að geta alltaf verið að horfa á þessa leiki og ég hef reyndið mitt, já, ég hef reyndið að gera eins mikið að ég geta að horfa á þessa leiki og náttúrulega erum að keppa alltaf sama tíma sko en annars horfi ég alltaf og frábært einhvern veginn hvernig dróðið að stundum bara heila umferðinu sínd á netinu þannig að það er algjör snill. Þannig að það er ekkert á vísan að róa með kvennaboltan, en í kallaboltanum, hvernig er hann búinn að blasa við þér? Nú eru Skallagrímur og Þórdóttir út, oddaleikir hjá Keflavík, Stjörnunni og Snæfell. Njarvík, hvað er alltaf að gerast í þessu? Já, ég er búinn að fylgja þessu, þannig að það er ekki annað hægt en að sjá allt sem er í gangi í kring kallaboltan akkur núna og hérna. Og ég vona bara að við komumst í gegnum fimmtudaginn, ekki að vera ekkert stórslu svona í áskari á fimmtudaginn. En hérna, þetta er náttúrulega bara gaman og frábært, þú veist, kannski öll umfjöllin er góð umfjöllin, myndi maður kannski halda fyrir körfbolta, þannig að, en þess að ég bara, þú veist, vona að þessi gaurar muni að þetta er körfbolta en ekki slagsmál, þess að það sem maður sé lítur ekki alltaf vel út, en jú, ég er náttúrulega bara plattað að það er mikið hitt í þessu, en það verður bara, það er ótrúlega gaman fimmtudaginn og svo bara, ég meni, tala ekki með til dæmis Keflavík, Njarðvík myndi fara áfram í næstu, það er þvílík sería, þannig að það er bara gaman þessu og þetta er svona besti tími ársins náttúrulega, þannig að þetta verður spennandi. Ég komið svolítið óvart að KR tók Þór hann í tveimuleikin. Já, nokkuð samfærandi bara. Já, bara tók það og svo náttúrulega kannski Grindavík var öryggt og þeir myndi kannski fara í gegn Skallagrím en það sé leikir á fimmtudaginn, já, Það er held ég svolítið mikið stuð. Já. Það vantar ekki. Það er búið að kynda ágætla undir þessum oddaleik en það eru eflaust margir sammálaðir þegar þú segir að hérna, það má kannski ekki gleyma því að þetta snýst jú um körfubolta en ekki bólabrög. Já, einmitt. Já, Helena, ég held að við séum búin að tæma spjallbankan. Ég vona bara að þið skemmtið ykkur vel í framhaldinu og klárið ykkar verkefni heima fyrir. Já, það er vondi. Takk fyrir þetta. Ekki máli.